Masuk aja ke Jawa. Hai, mau lo nanti kita mana? Mau lo macam dia ulah omongan ini, kenapa? Bisa mulai pasangan kotek si dulu, tek si biutio, tek sana. Dulu makok dulu kamu. Dia makai dapat pemuna saat mendahului saat berdengkan itu bekasnya Tuhan mata di dalam dua doamu di lokta sadari. Asal suami lebih sudah tuh ada orang nabi deh. Khusus bisa kita tunggu sama sunah. Kotek susah dia. Dapat hak, dapat pahami dekke si dulu. Saya buat terbatong nanggohi pasu-pasulah. Bodi dia. Jalan marna tua-tua pasir
Iya. Kalau bisa peawino. Ya, Pak. Dia juhodo hasia. Dirohami dirohakon doho ito. Matahari Iya. bulan bintang. Una pecah mula kita dah. Sitigani di pada sanang kabuduri. Hos. Apa nama katayot tong do marga si bolo nau amang boru romuse boru nibate boru tumangkor si bolo do tumangkor jadi memang naking otik do hata si dohroku tu lain niba manang hela nibate ai so naharo yakin naking rohanian alai tung songoni pen waeng ba dan nagabi bagas hata aka si basingok don tujulon nyari asal masih parau kita bersipasaka nanti leh. Jadi ima tuh perjolo selamat berbahagia ma tulai nami doho iboto nami ate menempuh rumah tangga baru. Semoga rumah tangga yang takut akan Tuhan. Nyon le pemula depion. Haposoon wasal pube tanggung jawab nomor di depan. Nah perlu si gereja nilai itu ke depan belajar untuk bertanggung jawab sebagai seorang kepala rumah tangga. Jadi, mungkin akan banyak alugo na mangulus sian selatan utara dohok barat naro itu pasti alana ibape hami ngaparjulu berumah tangga ale asaboy sudah terbolu sila itu iko mardonga Tuhan dohamuna pasti mampu karena bagi Tuhan tiada yang mustahil unang gogo muna ipangasak kamu nate leda do itu da kudur main dari topi-topian turiah mu mangalaka itu aku do leku saya itu sih mahamu dapat pasarian ai molo tungarong penong le nalaw si pasaton nami songon angkar dasar na masa dihita dibuangan STM Marsada asa ngata boto sadia anggarat tak songon peraturan do aturan natabain ipasaha majo tu bendahara nami ate ipasaha ma tu bendahara mikon itu jadi perjolo ma anggar dasar pasahat ate kalau melihat mah jalan sudi oh itu jadi danggajang donon hata nami saja bu itu bang nami bang mogang holam mado selamat berbahagia mak tu bang mogang do tu kakak nami kak Lisa semoga mak keluarga na berbahagia hatop dililiti adorna hala abang do kakak asa hatop mangabing-abing Nan gi. keluarga Siti Roma ala abang di keluarga do nang di masyarakat jadi tung salileng bang kita selama saja bu molo tungalong pe hata nami na hurang dohot pamereng nami neng palak nami tu abang bau tu sama sanau minta maaf kami bang maliate Iya, maliate nasa lelengon ubo todonyan dinggat doho jala burju marna tua-tua tarlumobi tuhami doho akka bapa udam dianggap po dohami na tua-tuam di Tanjung Marawa jala hamupe boydo dohonon jala pasingoton jala sioloi poda dohamuna jadi selamat berbahagia ma tu parumai doho anak ni beson sehingga ma tutu hatop hamu dililiti adorna jadi suang-suang ni penok kami di nalau mula kanon ba marsitanya ma kita hami hipas-hipas di nalau mula tu Tanjung Marawa ji songoni masaotik songon hata senawi nang udam mau liate Disok kami ro amang udam Tanjung Marawa di gokodok jojum di arena uli arena kesedarion hotel paso-paso mengdepas paso tu hata debata martina poso nai sehingga ma hata tuhani di Bebas Roham di Loko Siganupari anggia ma keluarga mina dua keluarga Situruon ijuloni di matang kamuna ijuloni keluarga ta terbuma ijuloni hula-hulai songonare nu ngabe mermatangga ho mogang ngadua be si pikiranmu ngadong sematua mi orang tuam dotongi selelengon hita ijabu arong kau adat taulahon ima pe roham ima ajar-ajari anggiat dos rohamuna
Murna hurang do pipe dia ka haurangan ni parumen nami dengan kamu masih jujuan. Jadi sola abang doho akang nami di son. Tamado tadok Tuhan tak pada bahasai di sala silohana sepes darion. Gok pasu-pasu lihat Tuhan itu abang do akang son. Marhite di darion anak ta nunga majal perbogason. Martabata belah ni roha di abang do akang ala nunga tabba bilang-bilang di keluarga ta roh parameta. Sangge matulun narayon tong-tong do lian Tuhan kasang ni umur do akang do akang anggini beson. Son ina tuan do tua abang ada haduk kama do lubu ada hati tito norbo nang serma tua ma abang do akang peri popu satu nang marnini satu nang marnono. Hemma cucu. Susah dia binabe tamu tubuh hamil rubin ngamona satu hatta mana mangkohi pasu-pasuna. Hemma cucu. Songoni mah hata siak kami sia dongo tubuh muna man kasinagan ada cita Tanjung Morawa. Bulate mah hata kita ba mulung na manabay. Jadi kami dong asa arisah mulimana tabintuk di desa Linggarjaduon. Masa dingkat do salilingon namang uda do inang uda niba arsatay ang giyak ma tujulanon lam tudingkan arsatay asa totong orbunganan guarnio putay non tugas sinaga di sialani di bagasat tikyope di namarlas rohi ta di nama jakon ima majalo pasu-pasu pardokas saripeon ima anggi kudo anggi boru na anggi bagasat tikyon siat joron itu hani marhitena posona jadi nga talas sobe di bagasat tikyon sidohonon nami tu amang udah niba doho inang udah niba siat do kamuna sa arisan anggia mamarhite honuloto namang udah do inang udah lam tuhi pas nama hamuna saya dilihat tua madi gajang ni umur di hamuna do akagabinan niula sirur pinat jolonon dohonom masongon do na tua asa dorat titi ma togo-togo ni lopu dorat aduka ba togo-togo ni horbo nang sarma tua mamang udah do inang udahku patogu-togu pahoppu saha tu namar nini saha tu namar nono Inna tutu. harta ba ang giyak may
tonggi itu gula asim itu sirap kono ta tujulan udah mangudara ya sidok boti mami maulate Tabla tua-tua songgo baru bab dul parsopuan turuk mari do pertugas sinaga nungai ngar sekitar pangartuan baju kutak tugas sinaga ba cuma satai buat spiron Iya, Bapak Aisyah. Dah. Assalamualaikum dong. Iya. Iya. Jadi songon rodo ami di dangan muna ima songon natahatai ides nirohatta ima namar siurupa kita songon boras jula-julata ima namar siala nama muka permantanggaon anak dohot boru ni huriai naking wa talap sian tongan ibagas joroi siasi marwani Tuhan atong ba di pasu-pasu manasida dengan sahat tujuan nyarion rumah tangga na bahagia jala sitiruan jala di dia pe pangarap tamuna totong mengot tamu Tuhani jala burjuhamu mar minggu pena sukot di bagasar rohamuna molo martanya kamu Tuhani say na urupanna do soni maju ataku di anak niba simogang dohot parmen niba nang diho nalabora do palabora sesuai songon anggara dasarta ima idos nirohatta songon namang rupi tangan muna di son rodo hami dongam muna sada arisan ima songon jula-jula boras songon nidok nak kena tua-tua oti inna sopola hataon dia sopola pujion alain na nibuan nami di baga satikyon tonggi mau na tong tugula jala asim mon tusira benon muna ima na dibuan nami di baga satikyon songon namang rupi tangan muna ima josa ni hata nami tuha muna keluarga besar sinaga molate bedongan bekamu majo tortoran nami dison adong hubuan gabi rame dison ada hubuan Tuhan berbue di olu Sari Yama Arkana Tuhan Polo saya laju masuk di dekat pasar Jarwa Tuhan selas maroham Jarwa Tuhan selas maroham Tangan kunang memek Tuhan Nasohe amasari dope o Tuhan Roha kuman hule o Tuhan Naboy bele horo kula belas di roha Horas Hamu Raja di Pamoron nami keluarga besar Sinaga amang buru nunga udul hita di lagi tiar ima inganan nong di pinara ini Raja di Pamoron nami ganti ni sikap inganamu manan pogu di alaman di Raja di Pamoron nami asa tiar main napang gawian tiar mapar horasa song songanima di hita iaka namar hula buru
Amang guru nung abusu kami mangan indan las sadak marlopan indan natabu jala nunga sobu sihol nami manginum air natinahumu iya ka amang guru nami do naburu nami law inuman nami aka hula-hulamu atau ngalani di saluhun niya ka amang guru do orang nami masamanatan tua ina naman dokter pamurnas ma itu daging saudara tuboy sipa naili namanya sipa yang huli-huli bagon namar hal tomana niaga dan nirobean horas mahamir raja ni hula-hula muma makat lam tudandana dia musika ni nama kalian ima pinggap panukunan nahot diundulanna nama risi maya mamburu di pasar tamu di son boras 1000 boras sibiritoti atau kalau nami masuk ada ni tujuan dan nama dokter bir maboki luju-luju nang akka pangomoan song-song ni be amang buru di son di pasar tamu napuran si rata-rata napurat kiar hasoloman ni akka inatani sori pada doaka buru ni raja atau doa nami masuk ada situ-tuan dan nama dokter napurat tano-tano ranking marseranggongan menutupi badan tamadodau anggota dite totong may marsi gonggoma apa ni pamartata hasomala dia kahita dia kana make si palas niroha macayuli jala dengan berjudo kamu lawan abotok kami raja ni hula-hula nami jalan dunga di pasar tamu si palas niroha nami atau nama nukum mahami dia mau raja ni pamuron nami dia malak-lakna, dia maunokna, dia mahatana, dia mananidokna amang guru. Asitongna, kama baraki sa sitongna gubernur ada nami, sinoigabe, soal-soal ada nami. Kaya masuk kunya jai, takas na futua di sana ada nami. Dia yang sarpa ada nami, dia nang jupang holong, ima dia nakon nami, do digong jai, ima nagabe pawamen nami, dia nakon nami, nagabe helama ada nami. Ginawa pinanak ingani naunin pon na matala pasuparu pagagasong kebaga sunod wata law saya yung ada nami naing garaw nami ay nagok manggo ginanggo ada nami ini mahatana ini malaklakna ini mahatana ada nami jalai malayap na siko dia malayap mau lihat madi Tuhan mau lihat madi amor raja di bangoron nami hatani upasay na naman doktor dengan inna pinggap putih dengan mainna pinggap pasu dengan mak buru pinamuli yang godunga magodang setjulo nami alani siang dia mama masu-masu amat taribatama tunasida ima buru nami nagawe paromenmu anak muma nagawe bela nami alana nungabi tulili nami pawalwar jubiat nami pagwa kamu ma sadia ma godang ni korbona sadia ma masratitina sedia hula ma kano manak sabat do temen si pasatomo si bangko ada nami godang na 2 juta na ada nami nain go nami dicai ma pado na jai dicai ma dibayar na jai nung ngabe ko tahu kami dicik awak kami pada utara jai kita kimalawa jaya na lewat saya lembar nami go nami ma tong yo na jai ingat nama ibu lagi udah kena 2 juta aja di inanami di naung sao ima berumur gabi kawan nami nyama inang kawan tujuan ina kawan natuas di ima kawan nami walaupun personal obat yang terjadi kok doi ima sisa ada satu ngamayang ima nak sisa ada tengah haram nak kuasa kami mau disoni be, lalu pasal kami ikut, kini kami, lasma atau hamunan, ikut kami. Jadi menate pak, satu habis stok itu memberdah, sok-sok ini nanti tulang lagi, udah nanti sugia, tunggu. Iya sekarang ada kami. Jadi kalau ada mak, yang boleh ke sepuluh nama mana ada kami ada, oma ada kami, ditanya mangkoi, ima sinamot. Ni bu ni aja. Andor hadukai main atau gitu-gitu di urbo.
Ando hati dina togu-togu ni lobu. Nang sarma tua maha mulai do tamu itu. Satu nomor ini, satu nomor nono. Suami minang. Kalau inang murah sigia. Diskon nunga tajalo inang somon panggoh ini sinamot ni Boruta. Godangna 20 juta. Alana nunga di basak nasida di Butata ima di Bagasta ima songan patuni jiru di Sinamot 10.500. Alani lasmarohani ala inangate yang kohatan itu doa nakin dan nahami naman dokon ikos songani alai tunga dosra rohamu namarida alai denggama pakai asa ingotonnya kahulu-hulata songani mate nangka lasmarohani ala inangate. Hah? Oras dihamu apa rasiduli nami las dorohanami jalan Maria Ria toktong dia pala sadarion rapor dehita di nama jalo ditongani hutan nasida ima amang boruta marga sinaga na adong di huton belgado sinamot na hujalo hami dia pala tikion alani las marohania para siduli nami adong do songon na ido ni hatani nama tuai na naman dokon molotung pena ianggo berei manang sedia mangalap boru setoktong de margulang-gulang jabui hot day marboru ni tulang boruta boruto manggor anggo di jolomu apa rasidoli ahaduli nami raja tabba dang tumanggor dohonon nami jalai rak mangajari mahita di borute nong sadaboru hita di nong sadarion atau ulon adat di hita di habatakon ianggo di jolo nami boruto manggor me alai boloro tu bagasmu ba boru tabba me aparasit pagolang-golang pangaraut na otik susah dia nahu pasat tami sinamot ni boruton base godang ma pinasuna sibobuti ma raja aparasiduli pasat mainang iya dia ma natulang ni helai las marohamu ate akar raja nami iya ima sibodohonon nami molo ditarobon yo puta hahani partubu nami do anggo sibolon obar tu torsa-torsa manang pe tarobo na pinatol hasmunakin pinoperni si bolum ma molo tumanggoron atik pe bolo hahani partubu ni tabba do si bolon ala yang goni bagasa partikianon aka para sidoli ala hobar tu aka adat hasomalan na pinukan yo puta si jolo-jolo tubu ala hami mau ngain di jolo hamu mai pudi lapatan na di si hamido hahani partubumu di bagasan pungat tasadario ala parjolo do boru nami di geleng tasinagaw nate para sidoli jadi mau late mak marhitei di bagasa partikianon nungatung masailas rohanami ima marhitei nang pinasaha muna ima songon sinamo ni boruta nagodangi hami sian tulang si jalo titi marakut nungatung masailas itu rohanami majalo sayang giat ma marhitei nang pinasaha muna ima songon sinamot ni borutai iyo ma nagabe dalam nitang nami to amat taribata asa tungang giat tu tikkeri namang ihuton gabi borutaon tu pargelengot tamarga sinagaon ima lata asa tungang giat tuwa lata tuwa sikoru didulok ni furbatua tuwa nanak tuwa boru ima borutaon dongan nasida mai sarumatua matutu bere hasiat dakani haudulang pajamuran ni rere hok doi boru ni tulang manang boru dia pe dialak bere matutu nakin wahu pabuwa bahwa hahani partubu nami do sibulun jala sibulun pinoparna mato mangkoron sada do hami sasitong
Atik boru tumangkoron nani alak be boru tabaron anggo di julu nami. Huboto na salilingon biar doho martulang. Ala ni pos rohan nami. Ala naung di pasahat ang gidulu nami on nakin tumangkoron tuhami song sinamo na hami do si parburu. Tumangkoron masih pangit tubuh hami ma si painudung. Maritei bere ala biar doho na salilingon martulak tuhami pos rohan nami. Dinggam rumah tanggam tujulan nyarion jala pos rohanami jalo ommu akka puda nami ate beriate iya bapak jala tulang bilang tulang hope jabui hot pinahok ni bulang-bulang na boru dia pe nani alak ni berei hok doi boru ni tulang ima tutu ima dung di ngotoi berarti boru tabba doon boru tumangkoron di julu nami jadi pos rohanami iko purjudo ho bereda kodo di baga seperti kianon mau jalo hami be ima sinamu ni buru nami on nasi sada buru ma hami marka tumangkor do marka tabba di baga seperti kianon si dohonon nami tu bere nami di son asa tu buat lata ma tu buat sikorung di lot ni purba tua tu buat anak tu buat boru ma boru nami do bere nami hot mai dongan muna saur ma tua ma tutu jadi soni mak amang pada nama lo di nang marsi horasan jalan nang marlas rohanami ima su parboru ngai marka tumangkor doh tami si jalo titi marakut di baga seperti kiano di nok nomor 2 di tamul tio di waitu panuhatan lau pangi ido Horas. Nunga hudu alehami leku do ibotoku todoan nabalge sesuai do adat nami sian perliditan siasono pudon omma sikatni todoan napi nasat munai jadi jalo hamuma leku do ibotoku sian las ngerate anope musik nado gabe iya iya pasah mak jepang menang iyo jadi langsung mapasam iya anu mas iya terus hidup makanya jalannya deh hidup mana kak jadi ala ni las nami ubah kami do ulos pasamot selam samok maka pertodon ngata tujulan narion suang songoni ulos nagajang segajang matutu mertagabe begon nabi tujulan tuhamuna dala ulos terbrabu seterap ma terapina permahamuna leku do itu kuate tujulan non jadi soon hatani natua madohnon nami antar hatupang tugu-tugu ni lembu antar matiti tugu-tugu ni harbo nang mahamuna itu aku do leku saat tu nomor ini saat tu nomor nono jadi pas musik nomor tu sih melihat mbak
molo tu simatu amon sadang dengon ho mendokon natulang tu anggi berku nak tuhami alai dung idaloho ulos tuhamuna inang nama dohonomu nakpe itoku bertabada olo amang iyo jadi soko itoku bisa sadang dengon mungkin dokokodo tu itoku bu imam mungkin alai nuai dung majalo pasu-pasu perbugasok kamu na dang boy do memu namberu ikon inang dah ima tadana iyo tadana bahwa ho nunga parumeni leku dot ibu tokwate jadi son bekani ulos terrabu dala lasmarham unang nilai sian arikani uloson ate elakuda yang penting kamu bisa menilai manfaatkan ulaun ini sudi akahi tambahan neroha dinalaho mames tahun nak munaon jadi songon tuela kudu merku muda sondang boyau manang na naku pas poda tuhamuna joku do hamuna musi simapa sahat poda tuhamuna segajang maberita gabi bigan nami dulon bigan nami sakamuna ulos Prabu satutong mahamuna toktong di bagasan pasan dinalaho mangula solomuna jadi hatan na tua-tua madonon nami dakani hari yang manapia itu ani onan badamuna ma nasura-serang badamuna ma masih gonggoman tuju onan ni pakat tu onan ni perlitan tu di hamu malaka saya tong hamuna dapotan pasal udian iya unang tangis minang alas rohat tas ada yun kau bahagiain aku ya harus baik-baik sama mertua baik-baik sama Eda baik-baik sama abangnya aku ya jangan kau permalukan mama ya nang ya jangan kau bikin di rumah kita harus baik-baik semua ke keluarga begitu juga sama si Naga helaku memang selama ini Naga taunya aku orang baiknya kau Amang iya janganlah berubah kebaikan itu ya Mang ya iya masih berdapat pos tuh hari pak main on tanda tapi songon dawur judo dung saha ibagas nami selalu kalian diberkati Tuhan selalu keluarga yang bahagia selalu keluarga yang bisa ditiru masyarakat dengan tetangga semuanya anak punya sama helaya iya nangimu yang bisa iya baik terima kasih lah kamu mah ulos lau pasaton ulos tu helan halo Tubuh Allah la koina, tubuh singko
asa baru tamahamu di sadar solo mangalului narikot jalan ningolu sayok maho di aku auni narikot hapusoni tua pagalah malo-malo homoruku masih madopan masih acuan mahamu marsadaroha burju-burju homoruku masih matua asa tanda mahoinang koruni raja burju homoruku masih matua asa tanda mahoinang boru tumanggo boru hasiaku Iya. Iyo. Iyo. Ummalu ba si macottay. Hope. Tes satu. Mau damang tupar hobasan unang di bokka muhon tupar jujiat damang sehat-sehat mahamu mamakyon mau lihatin Ada apa, Mak? Lanjut. Jackson. Sadarion tikina maha mulia kuyotoku Sadarion matikina maha mulia ko ibotoku borat namaho siatonga nami mangiuton laikon nagawe rokapi Hajit manang sonang ibotoku pasari peoni ikon benget doho ingot hatani Tuhan tung naso jadi siram so sinirang ni amatea mono dengan parangemu hidup pasang aponi na tua-tua mi batari dama na boru ni raja ho peop mai ibotoku di bagas ngolumi
Mangon ubanito di rohami Hajar didamangi Naung jungoloi Birmaton dimi Digonggong Tuhani Bersari peoki Ikon sabar doa Hatop amu itu dililit andormu Maranak nang marboru Holong minang holoki Juaro adung adomu Di padomu hari Aku gabe Dong ameken dong susah Unang berita marsira Saleleng di tanah Aholongi maaf Songo nama kalongi hon Koma dong aku itu dong amatua dong aku gabe dong ameken dong susah unang berita marsira sandeleng di tanah
Komanong aku itu dengan Tuhan. Lanjut no, alat tanggungi. Songon hatani upasai na mandokon. Ador hadukai na togo-togo ni lebu hador hati di togo-togo ni horbo. Nang sarma tua mamu amang buru dot tamu na buru. Satu nomor nini, satu nomor no. Pasama. Iya. Iya, hudul mahita. Jadi Ima simatua muna. Morahami terhadap do apalah Bapak Udam, Ibu Tom, Aka Edam, orang do hami narong tinggal di Duri. Jadi adong do tong nasi ampun apa sogit, nyanai najasa adong 10 halak lagi. Jadi na maksud son, dak pola kajang behatanami tu hamuna, alai ingat mak, aka kado napi nasahat ni simatua muna, suang songoni, ala keadaan dau sianon, adong do sian itom. Serodo do peribamu sidenti do no Mamak Sedin kutinggal kami di Tanjung Merawa da itu dah damang dah mula kamu nanti Medan jada musa sematua muda. Nah, jadi molo hatani urusan non bapak udah manom katahon nate buru dohot hohela ima pungon ni parna na adong di kecamatan Tanjung Merawa dohot Tanjung Merawa kanan madokot dohot berbahagia atas pernikahan kalian satu hari ini. Kami dari Parna Buru Bere Ibebere Tanjung Merawa berbahagia. Biarpun begini kehadiran kami dari Kecamatan Tanjung Merawa Parna bersenang hatilah kalian ya. Semoga di dalam keluarga berbahagia. Terlumubi tu boruku. Boru hasian Hingat do bapak hian berjudo tuau, perjudo lawi mana. Biarpun nanti do berkeluarga, jangan lupa sama mama ya. Banyak orang kayak gitu, kalau udah berkeluarga nggak diingat mama. Harus ingat mama. Masih kecil kalian ditinggalkan bapak ya. Jangan lupa sama bapak. Jadi hamisian parna Kecamatan Merawa, marlas tiroha di baga sedarion nang helaupe hurasa kalau ditinggal Tanjung Merawa teh. Tinggal Tanjung Merawa no berencana karena teh. Jadi las maruhana amin ang hami sa Tanjung Merawa. Jadi tuhamu keluarga besar khas Tumangkor, Sundang Sinaga. Aw itu rumah horbo doaw. Horbo tabba ate. Jadi di son molo hami di punguan Parna molo muli boru muli do ulus do pasaton nami. Tu boru nami do hela nami ate. Jadi las maruhamuna. Jadi om hami punguan Parna sa Kecamatan Tanjung Merawa. Hukutan di Tegaras. Nunga satu lo mu basarion saat mau penggabian saya totong ma idongan Tuhan. Jadi sian keluarga besar STM keluarga Tanjung Merawa. Dor Rajong Sahuta. Iman apa tuduhon na do hami marlas niroha. Ala nunga mamuka parboga so main nami silisa di son. Do anak nami. Jadi silas roha nami ibastikion adong sobat satami hatan diulos. Adong do sotik hupa punguhami inang di STM tai song anggaran dasar hita do mabba ini otik so sadia be anggaran dasar song gati ni ulos alana do marlas roha STM keluarga besar Tanjung Merawa doho nama so nenokon tua sititi sigopa golang-golang pangarahuna otik so sadia anggaran dasar na pinasani STM keluarga besar Tanjung Merawa saya tuata ma pasuna iya do anggo pasu-pasu ugodang do sia tuani
Ibagasa sadaron terlumobi di anak nami sinaga nunga sohot tamu. Adong do artini sohot. So di hapo sohon, ho di hatuaon. Jadi maksud nami sude aka keluarga aka tulang do sude simbatuam barlas roha bestikion. Jadi pagidon nami terutama kami sian keluarga besar STM keluarga jadilah keluarga yang berbahagia. Keluarga seia sekata saya tongtok kamu sarapak kuduluk kuturuan. 2 bulan ini marjapalan di balian. Asirohan ituan, jumpa mana jalan muna, dapat ma aka persaulian.